Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Oke teman-teman, kali ini saya akan membuat tutorial cara membuat logo Quotes menggunakan aplikasi Pixiv Pro. Sebelum itu, subscribe channel ini terlebih dahulu dan nyalakan loncengnya. Untuk bahan-bahan yang digunakan, bisa dicek di deskripsi yang sudah saya sediakan. Oke teman-teman, langsung saja kita masuk ke tutorialnya. Oke, saya sudah berada di dalam aplikasi Pixiv Pro-nya. Langsung saja, pertama-tama yaitu kita klik menu Get a Picture. Kemudian kita pilih menu New Blank Picture. Nah, settingannya seperti ini. Lalu jika sudah kita klik Create. Langkah selanjutnya yaitu kita pilih aja stiker, kemudian kita scroll ke bawah, kita cari basic shapes, kita pilih yang segitiga dan kita geser, kita pilih yang berwarna merah. Lalu untuk size nya kita rubah menjadi 5. Dan untuk warnanya kita rubah menjadi warna biru. Jika sudah, kita klik checklist. Kemudian jika sudah, kita atur terlebih dahulu untuk letak posisinya. Nah, jika sudah, langkah selanjutnya yaitu kita klik stiker dan kita scroll lagi, kita cari basic shapes dan cari yang persegi. Kemudian kita pilih yang berwarna hitam dan kita rubah warnanya menjadi warna putih. Jika sudah, kita klik checklist. Kemudian kita buat dari bentuk persegi menjadi seperti ini dan kita taruh di tengah-tengah segitiga tersebut. Nah, jika sudah, langkah selanjutnya yaitu kita klik stiker lagi, kemudian kita scroll, lalu sama kita cari basic shapes dan kita klik yang paling atas. Dan untuk settingannya seperti ini, jika sudah kita klik checklist. Kemudian kita taruh di bawah, kita atur-atur aja posisinya serapi mungkin agar hasilnya maksimal. Jika sudah, kita klik garisnya, kemudian kita pilih duplicate agar hasilnya menjadi 2. Dan hasil ini kita taruh di atas, tinggal kita atur lagi.
Nah, jika sudah semua, tinggal kita beri teks, kita pilih aja speaker, lalu kita pilih title, dan di sini kita rubah fontnya terlebih dahulu. Untuk font yang pertama, di sini saya menggunakan font Gloss and Bloom. Jika sudah, kita tuliskan. Dan jangan lupa kita rubah warnanya menjadi warna hitam. Jika sudah, kita klik checklist. Kita letakkan di persegi panjang yang berwarna putih. Kita atur-atur aja posisinya. Oh ya, untuk tutorial cara menambahkan font pada aplikasi Pixai Pro, nanti saya sediakan linknya di deskripsi. Jika sudah, kita klik stiker lagi, kemudian kita pilih title, dan kita rubah fontnya. Untuk font yang kedua, saya menggunakan font Evokria. Lalu kita tuliskan. Lalu kita rubah warnanya menjadi warna putih. Dan kita klik checklist. Dan kita letakkan di atas. Kemudian kita kecilkan ukurannya. Kira-kira segini. Dan jika sudah, kita beri teks lagi. Kita pilih speaker. Lalu kita pilih title. Di sini kita masih menggunakan font yang sama. Kita tuliskan. Kita klik checklist. Dan kita taruh posisinya di bawah. Nah, sudah jadi untuk tutorial cara membuat logo Quotes. Kemudian kita save dulu, kita pilih aja export. Lalu kita pilih save picture to album. Kita pilih folder Pixai Pro. Nah, mungkin seperti itu tutorial cara membuat logo Quotes. Dan jika ada yang kurang paham, bisa komen di kolom komentar. Dan untuk bahan-bahan yang digunakan, seperti font tadi, sudah saya sediakan linknya di deskripsi. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Semoga tutorial kali ini bermanfaat. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.